Dee ner yɛn diaal dee jiö thank you, dee lar thank you. Yɛn Nuer family kɛɛliw. Nuer kɛl. Kɛ ɣöö cia ŋä lɛ remember. Kɛ my birthday, kɛ on 15, kɛ cäŋ ëë ci wä. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee jiö thank you, gua̱thni diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Ɛn jɛn ɛ yɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ cia gɔ̱a̱r kä my timeline. Dee jiöni yɛ thank you. We are all family. Bɛ tekɛ bad day kɛ good day. Dee jiöni yɛ thank you kɛ nɔmɔ. Thaban dɔ̱ŋ ni da̱rɛ wä ti puc, cia ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä South Sudan cia kɛ nɛn. Kɛ kui̱ ŋuani jäŋä. Ɛ jɛn ɛmɔ tämɛ cɛ lar wä bɛ gar kɔn bɛ kɛ lath, bɛ kɛ lu. Min ca kulɛ lɛl Nuäär, bɛ Nuäär luk kɛ jɛ. Ɛn banɛ lɛ wä liŋ. Ci mɔ ti kɔn ca gɔ̱r kɛn. Komi ɛ yi ciö duŋ South Sudan. Ɣän i̱ ciarɛ jɛ message ɛmɛ. Gua̱ni diaal kɔn ɛn kä rum ni kɔn la ciɛr yɛn kɛ thi̱n. Mɔ ci Nuäär ɛ lil ja̱ŋɔ. Bi ja̱ŋ ɛ car wä bɛ Nuäär bɛ la kä kɔɔt kɛ jɛ mɔ. Banɛ lɛ wä liŋ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn thilɛ problem ɛn ɛmɔ. Ɣän i̱ luäk kɔn kɛ wä bi message bi share. Kɔn diaal, kɔn i̱ diaal, kɔn ku kɔn believe ɛn ɣöö duŋ jäŋ ɛn ɛmɛ. Ɛ mi bi ɛ luäŋ ɣöö ja̱ŋ ba nyuɔ̱th ma go̱o̱r ɛmɔ. Ciɛ ɣöö cɛ bi ji̱, bɛ ji̱ ma go̱o̱r ɛmɔ ja̱ŋ. Bi gua̱a̱r ɛ bɛ cop. Ay mi la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ tämɛ. Ja̱ŋ kuɛ act very aggressively. Bol Mel no̱ŋ jɛ la kuäär pic. Mi ji̱ ram mi la dɔ̱ŋ te kɛ diw ni wän. Ci mum ni diaal kɔn lat kɛ cikɛ nɛn. Cäŋ ɛ dan cuɔ ko ja̱ŋ la go̱r wä bɛ wi̱dan gar ja̱ŋ ŋarɛ kɔn lɔ̱ŋ gɛɛrɛ. Cäŋ ɛ dan cia nɛn ɛ ɣöö Bol Mel cuɔ cɔl. Cual kɛ jɛn i̱ tëëdä ɛ Salva Kiir. Kɛ run waŋ ɛ cäŋ däär kɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö ba riak cieŋ dueerä ba guiy kɛn. Kɛ run waŋ kɛ bakdɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cukɛ bä wä tɛkɛ meeting mi wa lɛl i̱ tɔ̱ ɣöö Bol Mel i̱ cɛ rɔɔdɛ cɔl jɛn kärɔaadɛ. Cuɔ duniɛn cuɔ kuɔr kɛ ma kuɔr kɛ näk dee cuɔ bi cɔl ɣöö i̱ ca Bol Mel i̱ ya cɔl. Mëë danɛ lɛl kɛ go̱rkɛ ni reaction dun. Ko wa Nuäär ɛ reactionary. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛn ɛ. Tämɛ there are more. Mi cia nɛn ɛ tämɛ, gar kɔn ɛ tekɛ kɛn tämɛ ca, mɛ la bi nɛy la lo̱k nɛy ɣöö bi nɛy kɛ bɛ latdɛ ɛ määth. Ɛ ɣöö go̱n ɛ ɣöö plan ja̱a̱ni a kɔn bɛ raar. A kɔn bɛ raar kɛɛliw. Ja̱ŋ cɛ decide ɣöö Bol Mel, mi la lat kɛ ni yɛ kɛ ca weni ŋäc kɔn ɛ kɔn nɛy kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ. A ɣöö no̱o̱ŋ ɛ jɛ by all means. Ɛ jɛn ɛ kuëël ɛ go̱r ɣöö bɛ kɔn ɣöö Kɔaŋ Cuɔl Alɛ, bɛ kɔn ɣöö Riek Ga̱a̱c Kok, bɛ kɔn ɣöö wur mi cɔal Riek Bim. Ɛ can bi kulɛ bi pay ni kɔn. Kɔn kärɔɔdan. Kɔn Nuääri dhɔran gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn can bi ja̱ŋ bɛ kulɛ tekɛ wɛɛy nɛmɛ lur ruac kɔŋ gua̱a̱mi. Lo̱o̱ni ɛmɛ tɔɔdɛ gar kuɛ buar ɛmɛ lɛ. Wallahi ya. I don't know, I don't know. Kuɛ buar ɛmɛ kuɛ lɛ mer guiy gar wec Nuääri gar. Lur ruac kɔŋ. Mi tɛkɛ ja̱ŋ mi ciɛ claim, mi tɛkɛ ja̱ŋ mi dɔ̱diɛn mi ciɛ wä nä. Ci lur ruac kɔŋ wä jiɛn kä muktäbdɛ cɛ warɛga wä gɔ̱r. No, ja̱ŋ, thilɛ ja̱ŋ mi dee ja̱ŋ nä. Kɛ buɔr di̱t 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 kual kä nɛ kɔn nɛ gaari. Ani a leŋ wen ani a position. A dee raan your own dignity. Kɛ dignity duŋ wec guur. Biɛ jakä mi thil luɔth dheydä. Wala wä mi di̱t ni yɛn di̱t ni wec. Ciɛ lur ruac kɔŋ ɛnɔ päl dhɔn Nuääri kärɔadɛ. Mëë la lar jɛ yɛ ɣöö unity gɔaa. Mɛ canɛ lar ɣöö Nuääri ci ɣɔw tekɛ unity. Ɛ kɛ lät ɛn ja̱ŋ kɛ lät mɔ go̱o̱r ɛmɔ. Ci mɛ kuɛ rɔɔdɛ thiämä kä puc in ja̱ŋ in tämɛ. Ɛ kɛ lät ɛ, but bi buar a ɣöö kɔn Nuääri Kuanɛ lɛ wee mi kuanɛ ti kɔn tekɛ jɛ kɛɛl kuakɛ päl. Dɔ̱ŋ guic kɔn i̱ ɣöö ɛ tɛkɛ duɔ̱p ti kɔ̱kiɛn i̱ ba lɛl i̱ jɛ ja̱ŋ ɛmɛ mi ka̱n i̱ juɔc raar kɛ ko̱r. Ci mëë kuac lɛ jiök kuɛ wur cɔl ma kuac i̱ kuɛ support thilɛ mi biɛ woc kä South Sudan. Biɛ woc ni ɛn ɛmɔ. Wuni kuanɛ rɔ support. Ja̱ŋ cɛ decide a wee Nuäär. Ciɛ ram mi bi survive. Ciɛn tämɛ nuɔ̱ŋ wurɛ mɛ cuali Bol Mɛlɛ. Can you imagine? Nɛy ti ca ni ɛ Gɛrɛm. Can you imagine nɛy ti ca bi ni ɛ Salva Kiir? Nɛy ti tɔ ba la bi nyɔk ni ɛ Bol Mɛl kä Nuääri tɔ. Bikɛ nɛy ti ni̱n di. Mi wanɛ wä jakä ɣöö i̱ bɛ happen i̱ puc. Ciɛn tämɛ thil mi ŋa̱a̱cɛ. Kɛ ɣöö ca kɔn ɣöö na kɔŋ cuɔr alɛ ni ca kɔn ɣöö ga̱r kɔn bi kulɛ bi pay ni kɔn kɔn Nuääri. Ci mi kuak nɛn kä Makal kuarä cuɔ kuarä cuɔ. I̱ tekɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti cual riaw buɔl a Nuääri ɣä. Ti bi na wä nyieeny kɛ kɛ. Kɔn na ka luni ciɛ mëë cä lar yɛ. We decide wä bakɔ rɔ mathin. Cɛ gɔaa ɣöö ci Kuoth cɛ mi cual i̱ Nuäär ɛ kɛɛl cɛ wa Sudan. Ram mi wee go̱rɛ wee bɛ pay against Nuäär ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ mi go̱rɛ kɛ ɛn ɛmɔ. But ɛn min jiök yɛ, a thuɔɔk puc in da̱rɛ wä ti. Tämɛ mi la bec ɛ ɣöö a te plan ja̱a̱n i̱ ciɛ mɛ ci nɛ lɛl kɛ duŋ Nathɛr, duŋ Nathɛr. Go̱rɛ ɣöö mi la Nuääri a learn. Kur Nathɛr ëëdan. Gat den län thi̱n. Mɛ la lat i̱ jɛn i̱ ciaŋ ɛ wuni. Kɔn ɛ kɛ luŋni. Ɛ ɣöö ŋäcnɛ plan ɛ gɔaa ëëdan ɛ ci dee wä. But kɔn Nuääri ti kɔn mëë wanɛ wä kac thi̱n kɛ ciek da̱ŋ ŋuan diaal. Ɛ jɛn cu duɔ̱ɔ̱r wä nyuɔ̱n ɛ määthɛ. La go̱o̱r nɛ ɛ ɣöö ɛn tämɛ mi tɛm mi ci nɛ nɛn ci nɛ rɔɔdɔ bi lɛ nyɔɔth thuk ker i̱ cie duŋ Nathɛr ëëdan. Go̱rkɛ ɣöö ba lɛl ɛ määth, ba lɛl ɛ määth, step by step. Kɛ ɣöö ci kɔn nɛy ti kɔn, kɛ ɣöö kɔn ɛn tämɛ mi canɛ duɔ̱ɔ̱r liŋ kɛ guädɛ ca ka̱m kɔn kɛ full picture, bi ram mi cu wee bɛ wä la̱t ɛ la jɛn. Kä nɔmɔ tha̱a̱ŋ kɔn in la wee luny jɔw, ɛ wee bɛ kɔn harm more, ɛ wee ji̱n mi nan ci liŋ. Bi kulɛ wee biɛ wä la̱t kä action ɛ la ji̱n. Ci kulɛ go̱r wee ram ɛ liŋ yɛ kä jɛ. How dee yɛn ɛ move together di? Kuɛ jäŋ tɛ ram ci kulɛ gɔ̱a̱r pan kä dholi kui̱ Jubɛ. Cɛ na jiɔ jäŋ cɛ kɔn outsmart. Nɛmɛ true. Okay. Cɛ nɛmɛ true. A wee jäŋ cɛ kɔn outsmart kɔn Junubin kɔ̱kiɛn. Ku la wee kɔn ɛ galuŋni ci rɛy ti thi̱n. Yes, that's true. Salva Kiir ciɛ wä jiɔni wur mɔ a cɛ gɔaa loŋ la Bol Mel. Cuɔ Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ɛ i̱ gal i̱ a wur mɔ kuɔl guɛc jɛ la thɛm kɛ kɔn. Banɛ wä riaak di ca kɔn i̱ ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ɛ a i̱ Bol Mel i̱ cɛ rɔɔdɛ kuany kɛ rɔɔdɛ. Tɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔ̱r. A lar kɛ jɛ ruac mɔ derɛ la thuɔ̱k puc gaat Nuɔ̱ɔ̱ri gaari. What is wrong with us? Ɛŋu janɛ ja̱ŋ kä wä bɛ play kɛ wi̱dan ni nɛmɛ? Guiyɛn tämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kui̱ kumɛ bä. Kuakɛ play, kuakɛ use, ciɛ pan tɛm i̱ cuɔ nɛn cuɔ gɔ̱r. Ɛ i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. I̱ kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam i̱ cakɛ lony. Ɛŋa lony ŋä mɔ? Bɛ te ni Nuɔ̱ɔ̱ri ti ba gɔ̱a̱r kä Facebook nikiɛn i̱ gaari cakɛ lony. Gat cuanɛ rɔ̱dan moc buar gaari. La jɔɔ yɛ wuni mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn la kɔn i̱ liep. Biɛ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ ɣöö hel ɛmɔ ca gɔ̱rɔ bɛ kä ja̱ŋ kɛn thɔɔth kiɛ bɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r mi te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö ba wi̱dan ba kulɛ ŋa̱c. Nɛmɛ jɛn nanɛ cany kɛ kɔn gaarɛ. Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ a la̱r yɛ yɛn ɛ ti. Ciɛ rɛ ruac ɛmɛ. Ca kɛ kum kɛ lia̱a̱mɛ ti ruac thokdan ɛn tämɛ. Kɛɛl kɛ Riek Machar ɛ ja̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn ca kɛ kum kɛ lia̱a̱ i̱ gal i̱ ba kɛ kum kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Majur. Mɔ bɛ tëëkɛ mi bikɛ wä ka̱m raar run ɔ. Ciɛ duŋ jäŋä. Wani wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci nɛn ca post. A cäŋ ɛ nuäär la kɔn i̱ ɛ go̱o̱rɛ ɣöö ɛ nuäär ɛmɔ ɛ raandiɛn. Kiɛ raandan. Ɛ nuäär ɛ ku duɔ̱ɔ̱r ɛ puɔth ɔ ɛ ci nɛmɛ te nɛ kui̱ gaani ɛ raandiɛn kiɛ raandan. La go̱o̱rɛ nɔmɔ kuɛ kɛn tämɛ ca nuäär kɔn ya kulɛ wee kɔn. Kɛ ɣöö ba ŋi̱thdan ba la ba bi guiy ba kɔn ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ba bi la̱th kä media. Bi thar guiy ɛ määth cärɛ mi gɔaa. Bi rɔɔd bi cu mariŋ a i̱ ba bi ma liŋ kä ji̱. Ji̱n nuäär ɛŋu la go̱o̱ri ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba kɔn liŋ kä ji̱ mɔ. Kä mi bi kulɛ community dan kulɛ ɣöö ham. Dee lɔcdu tɛɛth ɣöö nɔmɔ gɔaa ɣöö ba kɔn liŋ kä ji̱. Ja̱ŋ cɛ decide ɣöö gar da̱ŋ wäl. Ni kä Riek Machar, kä Duɔ̱ɔ̱p Lam, kä Gatwec, kä Man, kɛ ŋa, kä na wäl ca kum kɛ lia̱a̱. Mi go̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛ teny ram mi ciemɛ ta̱a̱mɛ. Gar ca kum kɛ lia̱a̱. It's up to us. It's up to us. Mi guɛ yɛ warɛgak ɛ dan ɛ ca gɔ̱r ɛ minister, the so-called Jiɛŋ, mëë kua̱c lɛ jiök ɣän i̱ go̱o̱rä thurɛ dee kɛ jɛ. Cɛ lat baŋ wuni. Mi la bi nɛy ɛ Ja̱a̱ŋ tëë nɛy ti lo̱k kɛ ti kɔn la̱t kɛ tha̱a̱ŋ Ja̱a̱ŋnikiɛn. La ka̱m kɛ nɛy real information i̱. Duŋ mi thil i̱ wee kuanɛ ro̱o̱dan la banɛ bi pur kɛ kɔn nueeri kɔ̱kiɛn la go̱r i̱ wee bɛ kɔn kulɛ ɣa̱a̱m. Kä dee nɛ nyuɔ̱th yɛ ɣöö tämɛ, Ja̱ŋ cɛ gar cɛ kumɛ lia̱a̱. Ɛ yɛ nyuɔ̱th a good example. Cieŋ ɛ dan mëë ci nɛy duŋ, wur mi cɔal i̱ Riek Gai Kok. Riek Gai Kok ɛn tämɛ tɛkɛ how many kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛr. Tɛkɛ how many month ca kɛ kuany. Ala governor i̱ Riek Gai Kok ni nyin kɛ diaal a wa yiäth dhɔl. Mëë ci nɛy bi ruac thi̱n cieŋ i̱. Cikɛ wä riŋ, cɛ wä riŋ, ɣä, te mëë kuaŋä lɛ piny wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ɣä, ɣän i̱ bä resign, cuɔt dee go̱r ɣä ba woc, ɛn te mëë ca kuäär kɛ ya kuany. The so-called cabinet kɛ. La ŋäc yɛn ɛ, la guic yɛn i̱ ɣöö ti lät kɔn kɛ ti. I̱ dɔ̱ŋ tɛ i̱ cikɛ cup kä kɛn thɔ̱ŋä. Cupkɛ. But the good thing ɣöö ci nɛ lar ɣöö Bol Mel ɛ ri̱cda kɔn ɣä Galuŋni. Ɛmɛ kuɛ lɛl nɔk Riek Gai Kok ni nɛy ti kɔn ɛ bi buaar yɛn wä jiëërun. Kɛ dhɔl te ri̱cni kɔ ci mi kuak nɛn ya kuany i̱ bi raan wä yaŋä kuany la minister of nɛmɛnɛ. I̱ kɛ wä bi Lɔw bikɛ wä nä bi Gaawäär bikɛ wä nä. Cɛ ku gua̱a̱. The good thing wä kɛ yɛ ri̱cni kɔ ci yɛn gaat kɔn ɛ walɛ tɛ kɛ wä cä liŋ i̱ gal i̱ wa kɛ wä tɛ ram mi ci ŋä jiö wärun ni wä pan actually. A wurɛ nɛ Riek Gai Kok te lat i̱ cieŋ i̱ guɛy yɛn tämɛ bakɛ cɔl. Ɛnɔ wä jɔɔkɛ mi wa cɔl kɛ cual kɛ. Cuɛ ŋäc jiäkä li̱th tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dhɔl ŋa̱c ɛ pɛny. Tha̱a̱ŋ in pith kɛ kä Ethiopia. Ni South Sudan kui̱ raan i̱ politic i̱ dhatu. Ɛ jɔɔkɛ kɔn a Galuŋni binɛ ben cieŋ ɛ walɛ. Ba kɔ guiy ɣöö ɛ Riek Gai Kok. Mi jɛ ram mi ciɛ decide ɣöö bi dhɔr kä Jɔŋley nani bi destroy ɛ cɛ ku gua̱a̱. Ku cɛ bi decide kɛ dhamanda. Di̱t ɛmɛ mɛ pay play gua̱a̱mɛ. Riek Gai Kok mëëdan. Mëë tëë gaar kɔn ɛ ti. Ti kual lar kɛ ji̱ brigade tëë kɔn. Riek Gai Kok tëë kɛɛl kɛ jalap. Tëë kɛɛl kɛ jalap. Mäni mɔ kual cɔl i̱ diktöör, ɛ diktöör ŋukä kä ɛ pharmacy ni jɛn. Ci yɛn nɛy ti kɔn tekä America, nɛy ti kɔn tekä Australia, nɛy ti tin cia gua̱r luɔt ɛ ŋa̱c in tämɛ. Ram mi ci gua̱r la pharmacy, tɛkɛ degree kä pharmacy wala tɛkɛ diploma kä pharmacy, dee cɔl diktöör, ciɛ wä nɛ kɔn bä ci na puc kä Africa. Wala wä, I don't care about all those. I don't really care whatsoever. Ku la wee yɛ dhɔl kɔn ca kuany. I̱ cual rɔɔdun i̱ state minister i̱. Ŋa̱c jɛ mi nan a lia̱a̱. Ɛn i̱ puɔ̱ny li̱th mi nan thilɛ dɔ̱diɛn one by one. Okay, tɛ ram ci duɔr, gɔr wanɛ mɛ, Santino, tɛ ram ci Santino Gatkuɔth. Pan ca la̱rä, Cɛ ŋä jiök wurɛ Galuk ɛ wurɛ ruac ɛ ci lat cieŋ ɛ. Ɛn te mɛn duɔ̱ɔ̱r tɛ mial rɔɔdɛ kä Jubɛ nä. Ɛn ŋä jiök wurɛ Riek Gai Kok ɛ te mɛ diɛw jɛ ba dee kɛ ba kä appoint. Ɛ juɔk, okay, let's see. Ŋä jiök dhɔl pecdan ŋa kɛ ŋa wurɛ diɛw jɛ ba kä appoint. Ɛ juɔk, okay. Let's see. But ku la wee yɛn gaari. Whether ji̱ raan Yuet, whether ji̱ raan Lɔɔkä, whether ji̱ raan Pangak, ŋäcni ɣöö lia̱a̱ mɔ ya lɛ thi̱n ɔ. Ŋäcni ɣöö ni puɔ̱ny list thilɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ ca ya puɔ̱ny kɛ jɛ walɛ. Ɛ duŋ Makuac kuɛ cɛ lar, enough is enough. Ca Nuɔ̱ɔ̱ri a bi cieŋ ɛ jiäk. Ci na riŋ ɛ yɛn kä Jubɛ tɛkɛ nɛ Riek Gai Kok ti ba a puɔ̱ny. Ko ca ku pay ŋa̱c in tämɛ kɛn wuni Nuɔ̱ɔ̱ri ci ku pay kɛy. Thil dɔ̱diɛn. Ba Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi li̱w gat kä Pangak ci mëë kua bo̱ cäŋ i̱ pan. Kä Gɔ̱k kä bo̱ kä cäŋ i̱ kä Pangak kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cɛ daa wee cualɛ gat cuɔr yat inɔ dee kulɛ guic wee a itɛ dämar mi yanä nɔ. Ciɛ ni kä Mayɔm. Ciɛ ni kä Mathiaŋ. Kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci yɛn dhɔl kɔn yɛn i̱ ca ya puɔ̱ny kä Makal i̱ kɛ yɛn minister i̱ kɔaŋ cuɔr alɛ. Ŋäc kɔn rɔ̱dan one by one. Time bɛ benä. Ko ŋa̱c jɛ gɔaa ci Gatnyɛ Yiël ɛ lar mi wi̱i̱ ɣöö dhoi. Gɔɔy pa̱nykiɛn cikɛ bi da̱a̱. Mi guic yiëë ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ nyuään. Ɛ cɛ thil luɔt ɛ ŋuäni ɣöö bia rɔ̱dun mat kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö bia ja̱ŋ bia ɣä luäk kɛ näk Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö. Carɛ gɔaa. Wur di̱t cuɛl ɛ gat wec duël ɔ. Bi Kuoth ɛ poth. Bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mi cak a nyin Ŋundɛɛl. Mi thil i̱ ɣöö la näk lɔc ran ni yɛ dhɔɔl. Cia dee wee mi cuɔt ni ro̱o̱dun rɛy di̱t ni ti kɔn in ku raan guic ni ɣöö cä duɔk run dhieec a bä li̱w. Ŋuäni ɣöö dɔ̱ŋ bä mi̱th kamɛ lɛɛr ɔ. Cä wuɔr cä dee wä luäŋ dɔɔr kä ji̱n wut. Mi ŋuɛt ciɛ mi kuɛ̈t tey. Mi näk ji̱ lɛ ŋu? Ŋu ci wä kä refugee camp ɔ? Okay. Mi min jɛn, mi jɛn in ca lar wä tɛ tuŋ bi rɔl ri rɔɔdɛ. Okay. Cä ŋɔn ni ɛ wä biɛ gɔl thilɛ wä in bi gɔl jɛ. Kɛ Kuoth ŋäc lo̱c kɔn one by one. Ba Nuäär kɛl. Kuoth wec Nuäärä bɛ na ka̱m na rɛy riŋä nɛmɛ. Ɛ mi ji̱n tɛɛkɛ ci rɔ wä yuɔr bi cier ni ɛ Kundhur la lar kɛ i̱ Kundhur ba la bɛ rɔɔdɔ dal tuɔ̱ɔ̱k. Te mi yɛn nɛy diaal ti ci mɛ kuay liŋ i̱ ca na a puɔ̱ny kiɛn ɛn ca lar, my brother, Santino. I̱ ca kä wa. Kuɛ ŋa̱ckɛ jɛ nɛy thil luɔt Riek Gai Kok ba bɛ li̱th ɛ ka̱m raar ba ɣä yië. Ɛ ja̱a̱ŋ. Pan mëë ya̱ŋ a kulɛ jiö wurɛ te bɛ kir yɛn ɛn. Kuɔn ja̱a̱ŋ cikɛ lɔ lɛl kɛn kɛ ro̱o̱diɛn ëë yan ëë wä poth Galuk. Ëë inɛ mëë dee Galuk kuɛɛl ɛ ŋa̱cdi. Ciɛ kui̱ ŋɔaani. Derɛ kän ci nɛy ŋäc i̱di ŋäc nɛy kɛ ti kɔn lat kɛ ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bä kɛn pa̱ny ja̱a̱ni tɛn nɛy ti ŋuɔ̱t lɔɔldiɛn kɛ yiëë. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛmɛ bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ ɣöö jiëërun la ka̱m kɛ nɛy information i̱. Kä bi jiön ji̱ iŋa. You know that. Kɛ la wä ram mi ci car wä bi rɔɔdɛ dal tuɔɔk is up to them. Ci yɛn gaar kɔ a ji̱ raan Pangak. A ji̱ raan Yöth. A ji̱ raan rɛy Lɔɔkä. Whether ku tekä Kööbɛ ku tekä Laŋken ku tekä Wuror. Ɛ dal tuɔɔk nɔmɔ. Kuɛ ji̱n bi pek kä wä ti lulut ɛ ɣän i̱ baŋä bɛ a puɔ̱ny a wä la̱t kɛ jɛ kɛ leŋu. Ci guic ni jɛ. Dumu thil wee ci ma kuac cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛn ruac ɛ kualat ni ɛ tämɛ yɛn dee cɔl. Ba thilɛ ni bi lät bä thilɛ duɔ̱ɔ̱r riaŋ ni cä kuɛl a kɛɛl thilɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ ni gɔaa. We know that. Ba bi use la tool. Kuɛn tämɛ Ja̱ŋ liɛŋɛ jɛ ɣä. Ja̱ŋ tɛ dup da̱rɛ ti kuɛ dhɔran kuɛ destroy kɛ jɛ. Mi nhiam kɛn politician ni kɔn kuɛ use ti bɛ raan use mi la nɛn raan bɛ kuany bi duɔni. Thuni wee cɛ päth da̱rɛ kuany päth diɔk bɛ woc la go̱r ni wee bɛ bi kuɔth kɛ kɔn. I̱ yɔc i̱ thil luɔt raan bɛ wee yɛ bɛ dee diɛn yɔc no̱o̱ŋ inɔ nɔmɔ duɔ̱p kɛn mi ku Ja̱ŋ kuɛ kɔn destroy kɛ jɛ. Plus guäl kuël ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö dhɔn Nuäärä bɛ destroy. Kam ja̱a̱ni kɛ Nuääri. Cia nɛ ri̱wdun ɛ. Ɛ ɣän ba ŋä kuany, ba ŋä kuany ɛ lan ɛmɛnɛ. Ɛ ɣöö ji̱n kua däni ji̱ community du. You don't even think about it. Ci yɛn gar ya kuany Riek Gai Kok dumi ku ɛ tämɛ. Cian bi ŋäc. Kuɛl tekɛ päth da̱a̱n di̱n tämɛ. Mëë lar i̱ cieŋ i̱ rat diɛn dee wee Gatluak kac jɛ dee rɛ liŋ i̱ okay, now you see the proof. Ku wa Nuäärä la liɛŋ ɛ mi ɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ba Nuäärä kɛl. Bi Kuoth wec Nuäärä bɛ gaat Nuäärä bɛ ka̱m la rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi ji̱ ram pay ben ruac tuɔɔk ruac nin. Ɛ ɣöö Bol Mel tämɛ ci duɔni gua̱a̱m duŋ ti̱i̱t mi nɛm nɛm. Tɛm ba cɔl i̱ yɛ la kuäär ri Junub. It's up to us. But kɔn a Gatluak ni we decide. A ɣöö Bol Mel ɛn ko̱r ëë ca nyan ëë ca nyuɔ̱n ɛ gar kɔn ɛ di̱t. Mi wee wä ca pɛn tin ikɔ. Ɔ kä kärɛw ti la lar kɛ ca lar mëëdan mi i̱ wa mi ci tɛ wur mi ci lar ɛ lɔ kä run i̱ tuk mi cɛ tenɛ kä ba mac yuay wala ba lar di nen duɔl. Cɛ ku gɔaa wä ri̱cdä. Kɛn gar ti ri ti nyuɔ̱n ŋɛ naan tämɛ ca rɔw la kä Jubɛ ji̱th kɛ kui̱ mi̱eth bi gua̱a̱rdiɛn bɛ thuɔ̱k. Cɛ gua̱a̱m bär yɛ bi naŋ. Wec Nuäärä bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi pay ben a jɛ ruac cä lar nɔ kɛnɛ ruac dɔ̱ŋ cia nɛn ca gɔ̱r pan ɛ tɔ̱ ɣöö tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Duɔ̱ɔ̱p lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ti ba lony. No, gar ca kum ŋɛ lia̱a̱ kɛ Riek Machar kɛɛl. Lar kɛ nɛy thuɔ̱ɔ̱c ja̱a̱ŋ ni kɔn te rɛy. Cäŋ ëëdan mëë cä lar yɛ liɛŋɛ jɛ nɛmɛ ruac mɛ. Kä video ëëdan ëë ca leak, ciɛ video, audio ëë ca leak. A ka̱n Riek Machar ka̱n i̱ yɛn. Audio dan ca lar clearly ɣöö Riek Machar ba nä. Plan ɛmɔ ken ni jiɛn ɛ ja̱ŋ. Mi tɛɛ mi ciɛ woc ɣän Gatluak ka̱n liŋ. Kä nɛy ti kɔn la ruac kɛ. Mi wi̱i̱ wä nɛn ca duɔ̱ɔ̱r la raar run ɛ i̱ duɔ̱ɔ̱p lam ba wee ba lony i̱ Riek Machar ba lony i̱ Gatwec ba lony kɔn yɛ nɛn ɛ kɔn yɛ nɛn i̱ waŋdu ɛ ɣöö ca lony. Okay. Ai pey jɛn ai. Ca lar i̱ mi cä kuäär näk run kä bä yuay may. Jɛn ruacdɛ peny. Ai. So back to nɛmɛ Riek Machar. Duɔ̱ɔ̱p lam gar da̱a̱ wäl ɛ kɔn ya kum lia̱a̱ kɛ kui̱ ma jiök. Ja̱ŋ puɔ̱nyni jɛn ɛ cäŋ i̱ dual i̱ jɛn. Kɛ derɛ ŋa̱c kɛ ŋäc jɛn ja̱ŋ ɣöö nɛmɛ bɛ South Sudan bɛ da̱a̱ anyway. But ɣöö bɛ kul da̱a̱ di go̱o̱r ni ɣöö bɛ naŋ can bɛ Nuääri bɛ kɔn kɛ ja̱ŋ min di̱i̱ wen tämɛ. Cɛ ŋa̱cni mëë cɛ Nuääri näk ni kɛ 2013, cɛ ŋa̱c ɛn South Sudan is no more. But mi kuɛl a go̱o̱r ɣöö how bɛ Nuäär bɛ reduce kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cäŋ dɔ̱diɛn. Bɛ Nuäär bɛ nä, bɛ nä, bɛ nä, bɛ nä. Cäŋ dɔ̱diɛn mi ku ko̱r in di̱t lɛ wä ben. I̱ dɔ̱ŋ ci Nuäär cɛ ko̱r in bil luäŋ. Ɛ jɛn te ja̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Tuɔɔdɛ. Ciɛ ɣöö tɛkɛ South Sudan mi ŋot. No. Ja̱ŋ ŋäc jɛ. But kuɛl a go̱o̱r ɣöö how bɛ Nuäär bɛ reduce to rɔɔdɛ di. Bɛ nä di. Ɛ jɛn a go̱o̱r ja̱ŋ ɛn ɔmɔ kärɔadɛ. Thil dɔ̱diɛn. South Sudan ɣöö is long gone. Ŋäc ja̱ŋ ɛ. Ŋäc ja̱ŋ ɛ already. Pä ji̱n. Cu rɔɔdu jakä ram ba kaŋkɛ. Ëë ca Riek Machar lony. Ëë ca Duɔ̱ɔ̱p Lam lony. Ɛ kɛ lam pa̱r ɣɛliw. Gar ya kumɛ lia̱a̱. Mi tɛm biɛ woc. Ɣän Gatluak cä bi la̱r yɛn tämɛ ɣöö ŋa̱c jɛ. No. Min ŋa̱c jɛ ɣöö gar ca kum kɛ lia̱a̱. Ma tɛm bi raan käm raar rɔ. Ka̱n ni nɛn. Ka̱n ni nɛn. Gari ca kɛ kum kɛ lia̱a̱. Kɛn da̱a̱ŋ wäl. Ma tɛm mi bi raan käm raar rɔ. Mëë wä puɔ̱c kɛ ja̱ŋ cieŋ i̱. Gat kɛl cäŋ ɛ bi jiö. Cäŋ ɛ jiö mëë bi puɔ̱c kɛ cäŋ i̱. Ɛ ɣöö ba duniɛn cu nɛn ɛ tɛny. Mi ca bi anɔn ɛ cäŋ i̱ Minister of Justice warɛgak wa yɛ gɔ̱r ɣä rɛw. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ ba anɔn ɣöö gar ya kum ɛ lia̱a̱. Bikɛ lɔ wä loc ɣä kɛ. Ɛ nɔ wuni nɔmɔ bɛ tenɛ. Ɛnɔ. Dual nakä kɔn kɔn nɛy ti te raarɛ. Ci dual kɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Gar ca kum kɛ lia̱a̱. Wur mɛ go̱r ɛ ɣöö derɛ warɛgak derɛ bɛ anɔn. Ɛ ɣöö gar ca kum kɛ lia̱a̱. Mëë ca duniɛn wä guic kɛn. Ɛn ɛ te ja̱a̱ŋkiɛn ca la wä nyɔk kɛ consulted. Ca wee no. Mi wanɛ wä lɛl ɛ ɣöö ca na kum kɛ lia̱a̱ right away. Känɛ mɛ first time ɛ ɣöö ba bi liŋ ɛ ɣöö ɛ case gan i̱ leŋu. Wuni South Sudan bɛ blow up. Nuɔ̱ɔ̱ri, kuanɛ wi̱diɛn pel amäth. A jɛn ɛ ben warɛgak bi pen wee ba bɛ anɔn. Kɛ ɣöö ɣän mɛ bit kɛ ɣän ni̱n diaal ti go̱o̱rɛ wee bä luɔt ɛ bä ŋa̱c ɛ gɔaa. Warɛgak ɛ ŋa gɔ̱r jɛ mɔ. A warɛgak ɛ ba kuɛn ɛ the so-called Ja̱a̱ŋ Minister of Justice. So cä go̱o̱rɛ wee bä luɔt ɛ bä kɔn go̱o̱rɛ gɔaa. Mɛ cä wä thiec yɛ ɛ määth kɛnɛ ɛ jɛn bit kɛ ɣän ni̱n diaal ti. Kɛ ɣöö la go̱o̱r wä bä luɔt kɛ duɔ̱ɔ̱r bä jɔl i̱ thiecni gɔaa. Mɛ cä wä ɛ määth cä duun ɛ wä cä wä go̱o̱r ɛ wä ɛ ŋa warɛgak ɛ ŋa gɔ̱r jɛ mɔ. Ca duun ni lar. Warɛgak mëëdan cieŋ ëë dee ben anɔn. Riek Machar kɛnɛ nɛy da̱ŋ wäl di because of Majur ca kum kɛ lia̱a̱. Especially kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kulɛ thɔɔn la duŋ international. Cua wut kɛ wayɛ ci wä li̱w kä helicopter cɛ jɛn ɛ kual ɔ mat thi̱n kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kual ɔ mat thi̱n kɛ jɛ. Kual ɔ mat thi̱n kɛ ɣöö jɛn ɛ mi wa lar ca kum kɛ lia̱a̱. Baŋ kɛ duŋ Majur kä ruaadɛ. Cɛ bi thɔn göt. Yɛn ɛ kuanɛ wä. Kuanɛ duŋ wur nɛmɛ la wur mɛ kɛ can ba kulɛ ko̱n nɛ kɛ nyin UN. Banɛ cu bi lar ɣöö Riek Machar ca kum kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö jɛn ram mi kɛl mi ci raan UN ciënä. Ɛ jɛn. Mëë ci kɛt warɛgak ca gɔ̱r kɛ rɛw. Mëë cikɛ lɛ bä loc jɔw. Ca duni ni guic ca wen nööŋ. Yɛn ɛ mi wanɛ wä lɛl nɔ now. We don't want to duɔ̱ɔ̱r bɛ cu blow up kä kɛɛl. Especially mëë ci wur cual i̱ Cirillo kɛnɛ wi̱i̱ yɛt. A jɛn ɛ ci ku mat ni. Nɛmɛ jɛn ɛ bi ja̱ŋ bi nyɔk moc kɛ wä bɛ thiŋ twice. Kɛ wä ja̱ŋ ɛ jɛn i̱ cɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ guarantee. Ɛ jɛn ɛmɔ kɛnɛ i̱ ciö duŋ Makuac. Duŋ mi thil i̱ wee ci Makuac bi raar kɛ ni̱n tëë kɔn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ tekɛ planning ɣöö nɛmɛ ba bi naan nɔ̱ɔ̱n. Ɛ ŋot ɛ ken duŋ Makuac ken i̱ bi raar. Mëë ci kɛn ɛ bi guic ɛ kɛn i̱ ciööni ti̱ti̱. Mëë ci kɛn ɛ bi guic. Mëë ci kɛn ɛ bi guic. A jɛn ɛ dan ɛ ci cu kɛn ɛ ku bi anɔn ɣɔɔ kɛ yɛn ɛ kuanɛ ɛ lɛli nɛy ti ca kum ɛ crime ɛmɛnɛ nɛn one, two, three, four. A jɛn ta̱a̱dɛ kɔn weri tin kuanɛ dem wuni mi ɛ bin ɛ bɛ tini tha̱a̱ŋ gaat nuɔri ti bi warɛga wä gɔ̱r. O ti duɔ̱p lɔm ba lony ba lony ɛŋɛ. Kä gar ya kum ɛ lia̱a̱. Of course ɛn temɛ mëë ci warɛgak bi raar kuɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ a wuni ja̱ŋ cäŋ a bia päl te nɛni kɔn a Galuk ni ti ŋäcni luɔt ti. Ni ɛ cäŋ ɛ ca liŋ ɛ tämɛ Galuk ɛ cäŋ ca liŋ ni jɛ ɛn tämɛ Galuk ɛn tämɛ i̱ cɛ cop gua̱a̱mɛ nɛ jälɛ kɛ dee ni da̱ŋ wäl. Ja̱ŋ mi dee kän cikɛ ni̱n kä Uganda walɛ päl ɛ ruacdä. Pa̱ny dee in da̱ŋ wäl kɛn kä rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö they know. A ɣöö ŋu bi nɛy lar ɔ, they know. A ɣöö ŋu ŋäcnɛ kɛ kui̱diɛn ɔ. They know. Nɛy ti kɔn la wä ruac ciën te mɛ kɛn ji̱ Bargɛdhɛl kɛn diaal. Majority ca dee go̱o̱r cieŋ cieŋ ëëdan ɛ wäk ɛ ruac. Ni nɛ kɔn la cual rɔ̱diɛn ji̱ Padaŋ. Cuɛ ɛ kɛn ɛ cu la wä tek nɛy ti kɛl kɛ lar kɛ jɛ wee wuni ɛ. Mi wanɛ wä anɔ̱ɔ̱n inɔ nɛmɛ, dɔ̱ŋ cɛ bi gɔaa. Mɛ nɛn ɛ na col thɔɔni cikɛ biɛtdɛ. Cikɛ biɛt baŋɛ. Ca ŋa̱c wä duɔ̱ɔ̱r i̱ jiääk. Kä ca ŋa̱c ɣöö nɛm bi rɛy te lia̱a̱n walɛ. Ku ɣöö cuɔl thɔɔnɛ yɛn Nuääri liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Kɛ survival of 1991. Mëëdan cɛ rɔ bi yuɔth thi̱n i̱ dɔ̱ŋ bɛ kɛ cuɔl kɛ nyinkiɛn dee kɔn. Ŋäcni ɣöö bɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛ cuɔl. But kui̱ jɛ ɣöö Nuäär ɛ nation. Kui̱ jɛ ɣöö Nuäär cɛ nyan i̱ liŋ li̱th. Ciɛ mi dee bi luäŋ ja̱ŋ. But now they are learning. Ku ɛ ja̱ŋ ram kui̱ ŋɔal a learn ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk cɛ jɔl inën. Ba Nuäär ɛ kɛl. Yɛn Nuäär rial a rɔɔdun ikä. Ja̱ŋ cɛ decide wä gar bɛ kɛ nä. Mi thil ram mi ciɛ mɛ la̱r yɛ ja̱ŋ cɛ decide gari da̱ŋ wäl. Tɛmɛ ni kä Riek Machar bä piny kä li̱th ëëdan ba kä nä. Mɛ la lar yɛ ɣän ciɛ ɣän supporter IO. Ciɛ ɣän supporter IO. But gar da̱ŋ wäl kɛ gar Nuääri. Ɛ kɛ ni ɣän ja̱ŋ. Cä lar ɣöö number one in bi ko̱r i̱ bi ɛ tɛɛr ɣän Gatluak. Ko cɛ näŋni ji̱ kumɛ. Näŋni gaat Nuääri. We know them. Ŋäcnɛ kɛ plan kiɛn ɣöö ca tuɔɔkdi cɛ wä pekdi görkɛ ɣöö ba ŋu lɛl. Yes, we know them. But ɛ kɛ ni ɛn Bol Mel guɔ ba kuäär thi̱n kä South Sudan ɔ. Ɛn banɛ guiy. Whether cɛ kɛ ni ŋa̱r kiɛ kerɛ kɛ ni guɔ ba kuäär thi̱n kä South Sudan ɔ, we will see. We will see. Ɛ kɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ plan in i̱ cɛ pa̱a̱th kɛ wee ca Kuaŋ Cuɔr Alɛɛk, ca nööŋ ɛ Makal, ca Riek Gai Kok, ca nööŋ kä, no. That's not true. Nuäär ɛ nation ɛ min ci ja̱ŋ ɛ pär wee. Nuäär ɛ nation. Ba kä ɣɔn kɛn all evil plan. But bikɛ fail. Mɛ, yes, ciɛ mɛ ca gɔ̱r gua̱a̱mɛ ram. Mëë danɛ cɛ kɔn ɣɔn ɛn Kuɔl Manyang. Mëë näk ɛ general diaal kä ŋa̱t ɛm. Kui̱ Jubɛ kui̱ mi. Ŋäcni ɣöö nɛmɛ jɛn thuɔ̱k Nuäärä. Cɛ bä tëë di̱n ëë. Ca ɛŋa bi ken ɣɔn. Ca kɛ ɣɔn mäni liŋ li̱th ɣöö cuɔ riey nhial cuɔ order ni kä London. I̱ ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi Nuääri biɛ ni. Mi go̱o̱ri ɣöö bi Nuäär biɛ lät kä jɛ wä bo̱o̱ni ɣɔ̱ɔ̱kɛ. Cu liŋ li̱th bɛ go̱o̱r, cu liŋ li̱th bɛ wä ni kɛ tet kɛ da̱ŋ rɛw. Cuɛ Nuäär wä läŋ ni kɛ tet kɛ da̱ŋ rɛw. Dee kulɛ ben ɛ ja̱ŋ. Ciɛ buar. Puɔ̱ny liŋ li̱eth cuɛ, cɛ Nuäär ben läŋ ni kɛ tet kɛ da̱ŋ rɛw. Cuɛ ram mi kulɛ wä ja̱l i̱ tet kɛ da̱ŋ rɛw cuɛ kulɛ ja̱. Ci mɔ mac jɛ. Kuɛ waŋ jiöm ni nɛ. Te ni ci ŋu te di ni. Mɛ kɛn ɣɔn kɛn ɛ ko̱r. Cualɛ yɛ waŋ jiöm ŋäl ɛŋu. Governor ɛ käm ni Sudan kɛ liw ci ŋu te di ni. Dee kulɛ ben ɛ ja̱ŋ ciɛ buar. Na Riek Gai Kok ni na cuɔ ran kɔŋ raa lɛɛni muɔckɛ na buar. Ba Nuäär ɛ kɛl. Yɛn ɛ diaal kɔn in ti te gua̱a̱mɛ min la̱r yɛ puc. Duŋ gani mi tɛkɛ mi ci nɛn. La kɔn waŋdu pal piny. Cua jiäni wä biɛ ciɛɛr i̱ bi ŋu lɛ no kɔn waŋdu pal piny ni gɔaa. Kɔn a Gatluak ni ŋäc nɛy mi ŋäc nɛy kɛ kui̱ gani. A ɣöö bikɛ ben raar ɔ, yes, bi Kuoth kɛ nööŋ raar ɛn gaari. But cu ɣöö ci ja̱ŋ ɛ decide ɣöö bɛ kɛ nä cɛ decide. Kä ŋa̱c theny thi̱n ɔ, ɛ Riek Gai Kok, ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ, ɛ wur cual Riek Bim. Ma yi̱k ɛ tha̱a̱ny thi̱n ɛ gaari. Ɛ rɔ ca moc ka̱a̱cni lɔrä ba. We know them. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Nuäär bɛ ben raar rɛy riɛk kɛnɛ mɛ. Pa ɣän ɛ kɛn riet da̱ŋ rɛw kɔn in go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ tɔ̱rɔ ɛ ɣöö yɛn, Bol Mel is already Ca decide ci ku dɔɔni wee ba anɔɔni nɛy. Mi ram ŋot la ŋot te lɔcdɛ kɛ diw. Kɛnɛ jɛn duŋ ga̱a̱ni kä ɣöö ŋa̱a̱ri ca decide ɣöö mɛ tekɛ ɛn tämɛ cäŋ ëëdan mëë ba duɔ̱ɔ̱r bä anɔ̱ɔ̱n. Go̱rkɛ ɣöö dee bɛ anɔ̱ɔ̱n ni ga̱a̱ri ca kum kɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn ëë kuaran UN ëëdan kualɛ bä mat kä duŋ Majur. Ku ɣän cä ben investigate cä bɛ go̱r ɛ ɣöö ɛŋa gɔ̱r warɛgak ɔ. Warɛgak ëëdan mëë jiö yɛ kamɛ ɣä thurɛ wurɛ nɔmɔ. Kɛnɛ ciötdɛ. I didn't do it for nothing. Gari a kumɛ liɛ. But let's see. Ɣöö South Sudan bɛ kɔn naŋni. Cieŋ ëëdan mëë cä jiö yɛn kɛ yɛn wääri. Mëë cä warɛgak ëëdan, mëë cä message ëëdan, mëë cä jiö. Cä jiö ɣän. Min cä dee biɛt kɛ jɛ. Ɛ lia̱a̱ Riek Machar. Riek Machar ɛ nyun. Yes, we all agree. Ku la ɣöö mi cä warɛgak, mi cä message, mi cä lar ɣöö ba nɛ, mi cä jiö. Cä bi biɛt kɛ jɛ. Ikɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö nyun mi ci nuɔ̱ɔ̱ri naŋ kä situation ɛmɛ. No. Ko̱mɛ ba nä ca dee nä inɛnɛ. Itɛkɛ mi cɛ lät kä ja̱a̱ŋ. Dee nä kɛ ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä. If that is the case, cɛ lar ɣöö ɣän bä tet kä la kä nyi Riek Machar. A walɛ cieŋ ɛ danɛ ci warɛgak bi raar cä bi biɛt. Go̱o̱rɛ ɣöö bä luɔtdɛ kɔn go̱o̱rɛ ɣöö leŋu. Kuɔ diɛw jɛ ruacdä mëëdan cia bi confirm in diaal ni. A jɛn ci kulɛ bä ŋua̱a̱ŋ wä ca Riek Machar yieenä. Mëë ca dee nä cu nɛ ni̱n päl kɔn ɛ wur mi cual Dɛn Tɔŋ. Cu nɛ go̱r kä nɛ kɔ ti kɔn ŋäc nɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Wä Riek Machar a ca näk. Mëë ci warɛgak ɛmɛ bi raar cieŋ ëë cä luɔtdɛ bä go̱r wä, cä bɛ go̱r wä bä luɔtdɛ kɔn go̱r i̱ gɔaa. Ɛŋa go̱r jɛ mɔ? How did cikɛ ben kä conclusion i̱di? And why? Kuɔl Manyang was one of them. Mi lar wä Riek Machar banä a lar kɛ ca kum mi liä. Makuei Luel a wiaa cɛ lar. Ɛ i̱ Makuei Luel cɛ bi lar cieŋ ɛ. No, ɛ kac yɛ liw. Ti kɔn kɛ ti la wä kɛ yɛ. Ɛn ɛ ti ba kulɛ bä go̱r wä opinion nun yɛn wä ri wɛ di. Ba gar dar ɛ wi̱i̱ tha̱ny thi̱n. Kɛ wurɛ nɛ diɔ̱k ti cä wä jiäkä nɛmɛ. Nɛmɛ Jɔɔk Riak. Nɛmɛ Kuɔl Manyang. Nɛmɛ Makuei Luel. Cikɛ mat kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n dee kɔn dee lar. Ɛ lɛl ŋuɔ̱n yɛ cuɔth thɔn dhatu cuɔth thɔn yɛ dual. Ɛ jɛn ɛ ci lɛ ŋuɔ̱n ci wee wur Riek Machar. Wuni cuɔn ɛ wä lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee Riek Machar banä. Ɛn ɛ cieŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱r ni wän. Nɛmɛ te mi lo̱n thi̱n. Cuŋ gat buɔt da̱rɛ ma yi tha̱ny thi̱n. Riek Ga̱a̱ny yi tha̱ny thi̱n. Kɔŋ cuɔr a lɛn yi tha̱ny thi̱n. Riek Bim ni yi tha̱ny thi̱n. Ku la go̱r kɛ opinion ikiɛn. Especially mi bi nuɔr wä hamrun la go̱r kɛ opinion ikiɛn. Ba nuɔr kɛl. A cap kɛ kɛn mɔ go̱r ja̱a̱ŋ ɛ wä ba cɛpɛ. We will see. Ɣän bia te mal.